Siendo happy, ¿eh? El pantalón que Al Chambi, dices. Nunca salió. ¡Venga, gol! Si marcan ahora, fuego. El puto cuello. Se las compró hace años, tío, jugando. Debería estar las pipas ya, tío. Es que hay puestos ahí, tío. Tío. Bien. De uno a uno. Ya vos sacamos, ¿cuántos? ¿Ocho? Nueve. Ocho. Ocho, ocho. Vosotros más de nueve no tenéis tampoco. ¿Cuántos te había apostado? ¿20 y pico? Yo he subido a 30.